Ayak sada tabbatulu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olup-olup mahamu pabuahon, patubegihon hatay, pasar hamu mayro di ujung ni taunon. Do kamuma, nung nga di palua Jehovah naposona si Jacob, marulup-ulup tu de batamahu, ali sandok tanoon, edehon hamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujian na, haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan de bata, pargugu na suatu dosan, holan ala ni asini roham sabingdo, ubahin na terbaik kami marpungu di jolom, marsadani roha martang yang tuho, di perbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhiti-hiti kuarmu, lehonom mudo na pinangido na sida. Ali Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami saliling dihasianganon, parbinotuan dihasitongami, dohot dihanguluan saliling-liling na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma epistel di pertanyaan tabur nginon, imana tersurat di Filipi 4 ayat sada sahatro ibitu marsori-sorin mahita majaha. Ope hamu akadong aku na hina holongan, jalana hina siholan, halasan ni rohak jala tupalku, songonima marsiho tamu di bagasa Tuhani, hamu akka haholongan. Huile kelik marhot hong ale sunsugos na botor urupi manasida akan naung madongan yau marukil kumokop barita na uli rapon si Kleman dohot dongak kisah ulaun na dibanari di buku hanguluanido guarna sida. Pabotoh kamu mah habasarom tu saluhut halak donok do Tuhani. Jaladame di debatana sumurong sian saluhut roha, ima mangaramoti akate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus, ima sahatna mertua doa kena tumangion hata di debata jalan nau piopsa. Amin. Tapi kima korot sian ina parari Kamis diuduti sian por ama.
Marede hita siap buku ede nomor 214 ayat sada dohot dulu. Jahoba debata amanami para si rohana sumurung. Pargogo na suatu dosan. Usobahami ho Tuhan marhiti anakmu Kristus Yesus si paluai. Napapunguhok kami sahat kami Tuhan tu bagas jorom. Madohoti partangyangan wek sahali sa minggu diganu pari Selasa. Tuhan pasu-pasu hami nanang rotu bagas joromon. Nama muji hodohot na yung manangihon barita na uli. Pasu-pasu ng ruas ni Huriam na madohoti live streaming. Asarap taruli hami Tuhan di akahata na yung sahat dito nga tonga nami na pinasahat ni naposom amang padita harahap. Tuhan parsahalay naposom asa tungture sa luhut na sahat tu hami barita na uli jalamian barita na uli dito nga tonga nami. Marbungaran hatam, los mulak kami Tuhan, lam margugu, martaba-taba ganup akan na porsea, marhite pamaritaoni. Ali di mata ama nami, hodo hupuji hami Tuhan digulmit ni ulu nami, ditiki adong na mga lulipar karijuan, ubuak kami ditangiang los jupangan. Ido Tuhan sihirimon nami, tua kadongan nami na mga lulipar karijuani. Songoni nang ditiki adong keluarga nahirim rohana di parianak konon pos rohanami Tuhan lehonon mudoi maranak marboru ganup akka ina na malungun di parianak kononi ganup akka usaha na binain ni keluarga Tuhan tunghoma na mamasu-masu jala mga leon diari halehetanna songoni Tuhan godang do akka nanang sihirimon nami di tonga-tonga ni parumah tanggaon nami ditikia dong akka ya nakon nanong gok umurna nanong suman marumah tangga tong dohubuak kami Tuhan ganup hari ganup minggu asa toktong nasida ukap rohana lau mga luluyan record di ngoluna tarlumobi Tuhan patongon matu nasida si rokap ni toddi na bui sahapor siao do tami ali di bata amanami suang songoni Tuhan di bangso ng negara nami dotakan na manguluhon toktong Tuhan lehon rohadami
taruli hami Tuhan mologok dame Tuhan portibion jalagok dame bangso nang negara nami dohot na manguluhosa. Suang songoni Tuhan utangnya kok kami do akan nama sa di tonga-tonga ni huriam di pakobasyon ni aka paditan ng situa di aka pakobasyon ni komisi kasi sude dewan koinonia marturia diakonia tarlumobi Tuhan di pakobasyon ni danak sikola minggu marhite guru sikola minggu saluhut na Tuhan aka pakobasyon na masa di ganup ari minggu nang ganup hari hobar tu akka bidang si hobasan ni huriam mardalam may denggan lastaruli hami Tuhan binain ni basa-basam tarlumobi Tuhan utangi ko kami do akadongan namin na suboyro alani parsahiton imana posom inang situate boru panjaitan nanong sidung operasi los di bagasan pemulihan nasida di bagas nasida Tuhan las rohanami mabege boy denggan mardalan operasi suang songoni Tuhan di inanami inang nenggolan boru siobing Perdinan Panjaitan natoktong nuanging pemulihan di bagas nasida nang inang situa tambun boru manulang Tuhan nanaeng marubat dope nasida di rumah sakit dang diboto dope aha na masa di pamatang nasida alay mangido hami dohot gomos ganup akka ruas ni huriam nang akka parhaladom sudi tahe nanang marsahit nang liling marsahit maradu sudi tahe Tuhan naso huguari hami aka keluarga nami lehon hagogon di nasida pahisar pamatang ni nasida molotung pesipata Tuhan maol aka parubatan nekon masa di aka namarsahiti joloani laka nasida Tuhan asa tungboy nasida di bagasan habengeton marpos ni roha tuho ali di batama nami di aka namasa di hami bepe Tuhan molo si pataguk akka si taonon, si patamarsikak sorin, si patamasa akan oso hinirim ni roha. Mangido hami mangilik tuho, pargugoy hami di pardalanan ni ngulu nami Tuhan. Jalaboy hami Tuhan di patauho manada sakap, hasonangan na pinasaat mo ganup hami marsada-sada. Nang hami pe Tuhan ditiki mangula, ulaw nami si ganupari na hobartu lomo ni roha. Patongon ma Tuhan akka dongan nami na burju, asa ture akka ulon nami lam gadda ma Tuhan bilangan ni halak na mangulaon akka haburjuon ng hadingganon. Pasu-pasu Tuhan akka punguan kor na markor ganup ari Selasa ng ari Minggu. Ho Tuhan nami na mga lehon sada ni roha tu parpunguan kor. Asa ture paredion nami hobartu pangalahon nami ng pakatayon nami. Pinuji maho ali di bata nami. Nauso bahami marhiti anakmu Kristus Jesus nang manubus dosa hasalan nami. Bagasan Kristus Jesus. Amin. Tabigi korsian wiktolu.
Maredehida siap bukede nomor 870 ayat 1. Asini rohama di hamu dohot dame nasian di bata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Di hamu nama nami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Nama dohoti pertanyaan non di bagas joro ni Tuhata. Kita na di gari jaun dohot nadong di bagas Nabi alani aka alasan gabidang tarbayan na sigaro tu bagas joroon di bagas Nabi. Ujaha mahatani di bata na gabi jamita dihita di pertanyaan budarion imasian buku panurirang Jona bidu 2 mamukasian ayat sada sahatu ayat 10. Jona bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat 10. Ujaho matuhita songonom matar surat disi. Dungi di paru jahu bama sada ian raya asa dibuduk si Jona. Jadi di bagasan butuhani ihani masih Jona tuluari tolu borngin. Dungi martangiang masih Jona tu jahu bade batana. Sian butuhani ihani. Jala di dokma. Jojo dua usian hagugutaki tu jahuba gabi dia lusiba na au sian butuhani perbiguan au mangangguhi ditangihon hodo suaraki nunga direokoko au tu bagasan lung tu bagasan pusu-pusu ni laut gabi pusat makaliangi au sudi aka obak mi dohot galubang mi mangalikup yang guau nunga hudok nunga bali yau sian jolo ni matam alai tahe ulahak kudope mamereng dopak joro habadiomi nunga nian dihaliangi aka aekiau pola tos hosaku lungi pasak paksapak au sirabod do alit tu uluku nunga mangukorau
saha tubona ni akaduluk, racang-racang ni tanah ope nunga tarsordak humalia ngau, rodi saliling-lilingna. Alai di panakoko nguluku sian gudung, ali jahuba di bataku. Ujumaddate hosakku di bagasan, jahuba mahuingot, jadi sahak matanyaku tuho, tujoro ni habadiomi. Alai halak namar sobat tu gana-ganaan si pautoto, ima nama nadikon hasonangan nasidai. Alai angguau, mardongan suara puji-pujian nau mameli tuho, gararokku do nahu parbaga-baga, jahuba do napuna hatuaon. Ido sahakna. Hurian ni Kristus nahi naholongan, molo tahatai manang taboto taingot barita ni si Jona, ingot doa cerita ni upukku na julu, ale cerita na julu mo nate, ngamate upukki rupaning, so tung dingot tamu bah manggulu pi upung di padida dahang bek ngamate besude, iya, si matu aku nama manggulu sahada, ngayatim piatu bei baru paning ate, nah hodok disi gabi tersunggul di cerita ni upung nahinan. Cerita tentang adong dosa halak ni dan di pabuah warna. Jadi na julu kan na tua-tua mulu marcarita tu ka pahupuna cerita Alkitab doh. Kan ido. Dak ku tu hamu manang cerita halal dan pasti na tu hami cerita Alkitab doh. Adong mana julu sa halak. Ditabe-tabe do cerita on. Na bedel no nina. Di bagasan banak di mabedel berarti mangalol atoras nama kan begitu ya. Dan ngulu disuruh naturasin, nebel deldon. Jadi disuruh debata maibana tu sada huta. Dan dipabuah warna hutai. Saya berpikir-pikir maiba. Oh natu syatar maira naraku di bagasan rupaning. Ay bama, ay deskripsi ni baritai pe ceritai, ba mengambang do sudi rupaning. Jadi lari maibana. Dungi dia lang dikki may bana, dikki, nengok sebelga-belga di dikki kamas do naraku, ikan hama na engon, hamu nama nami, dung pe marroha iba, marroha mo jodoh konoku masuk sekolah minggu, di BG beritai, oh si Jona do HP, Yunus dalam bahasa Indonesia, aledang Yunus perkerejo di gari Jona teh, anggue asing do ceritanya rupanya. Dia lang ihan ibana. Dia bilang maroha ada apa dengan Yunus? Ahado namasa di si Jona. Gudang do versi babuahon cerita taring itu si Jona. Nah tapi referensi na sudi Alkitab cerita ni kitab manang panuri dan Junuson. Di patoran bagaimana dia menolak berusaha pasidikon persuruan di debata. Berusaha doi menganggap bahwa Tuhan itu Tuhan yang lokal. Menganggap bahwa Tuhan itu seperti apa yang di benaknya. Kan songoni dohita. Kita menganggap Tuhan itu seperti apa yang ada di pikiran kita. Wah sadang di debata au sehat. Saya marsai tahu. Kita mengatur Tuhan seperti dalam benak kita. Buah sama tibu mati dari nang dok damang rupaning. Buah sama songonon debata. Buah sama songonon parngoluku. Kita sering berhadapan dengan pikiran atau mungkin pertanyaan-pertanyaan songoni yang mengenang. Itu makana hudokon. Sebenarnya si Jona ima sahalak nabi manang panurirang nama kapursiai debata mangasaun utuh-utukna. Mangasaun debata, mangasaun utuh-utukna. Utuh-utukna itu namanya ada debata. Molo dapat pikiranna debata me. Itu makanya molo tajah nakin epistel tajamitan dari minggui di ayat na parpudi dokon damen di debata nasumurung sian saluhut roha. Ada sesuatu yang tidak bisa terjangkau untuk memahami Tuhan, memahami nataha porsiai. Ya ada sahalak
teolog Mandokon nomor Gua Agustinus. Kalau Tuhan itu dapat dipikirkan, dia bukan Tuhan. Kalau Tuhan itu dapat dipikirkan, dia bukan Tuhan. Beda dah. Gari perdija buat emang moldo dapat rohana kan? Ngadi tuh baju hurang dopes, ikon do sipatuna, ikon sarupa do nuansa. Ngadi bereng rupanya adong nuansa na hurang dompet nabe kon hafal. Moldo di do rohani jolma deh. Songoni doa mangate. Maul madu rohani ama kan? Dang polan yan. Ate. Hamu nama nami diboto si Jona do panurirang ibana. Diboto si Jona do aha do panurirangi. Diboto si Jona do songot dia do panurirangi. Dia tahu tentang nabi, tentang panurirang. Diboto do ulau ni panurirang. Nunga dipilih jauh bayi bana, jala di batado mamilit panurirangi. Diboto si Jona dui. Jala diboto do. Sada ulaon ni panurirang ima pasahaton hatani di bata. Pasahaton sakap ni di bata. Uli manangdang sakap ni di bata, tu halak nahinatahon nai, naneng pasahaton nai ikondo dokononna. Ido makana manginang saya desian ulon ni padita do manang parjamita do panurirangonon ko manak-manak dui ba majami tahun so tungan non tua udah hatane hatan di padita sugu ruhani padita tua alamar niangi au namu setong kan macam mak habi ikut do hataon. Itu makanan di dok Paulus tu si Timotius hataon hatai ditiki na unik do naso unik. Songoni do nang hita manginang pamaben na dinggan petong do maul dang sudi hal majalo ka paben na dinggan. Pebedi ono nina do to. Paburju-burju ono ngahutar desen upung na. Hape ngamate tong upung na sono pukru paning. Sa do tu si. Parhitiyad do panurirang pasahaton hata ni di bata sakap ni di bata manang song dia pe sakap ni di batai ikon pabuon na do ikon uluan na do nadinggan do sakap ni di bata alai diuji si Jona do song na godok nakin maka pursia di bata sian huto-huto na daw lau mau marhuta sada asa unang diboto tu dia au serendah itu kah Tuhan dibuat Jona songoni do hita marado pun debatang maburu si bana amat do ibana manginang di pikiran ni songona menak do lau ibana satu yope tenang dang adong masalah dibering madang adong hopal manang kapal nang tu Tarsis masuk ibana tenang dang adong masalah dicukupkan, masih diizinkan Tuhan dia keluar. Tersongoni itu hita kan. Dari pudo nong tikos na tabaheni rupani. Burjudo, ditulupi de batado. Ya, diledo karejo dia. Ledik do buhiku namuse kan. Jago doa. Dot akalan asing. Ternyata Tuhan masih membiarkan kapan waktu dia sadar. Aimaldo sadar jolmaun. Si Jona sendiri seorang nabi, dia belum sadar sampai ke Joppe masih aman. Neng buka si bana, neng lari bana tu Tarsis. Tuhan masih membiarkan. Alai di perjalanan di lauti di sima persoalani. Tarjol mama si Jona dungi cepet hata dohonon dibudut ihan raya maibana diboto ibana ma ditopu ma adorana bah masalah peau tersunggul maibana taringo tu persuruan di bata kurian di Kristus na hinaholongan martangi yang ma si Jona tangi yang do dalanna
Alay buasa ma ikon jolo sampai mengalami manang mangai ibana. Ini kadang kita tidak tahu amanginang. Buasa ma ikon jolo mengalami nahacit jolmai. Buasa ma kadang penyesalan itu selalu terlambat. Dung jolo di terjadi galubang. Ngabuta bayakon galubangi laut. Kuru wadang di botos zona marlange. Ya. Turmebir di bana tong. Mardunga bir di banang sapak ko mau nena. Atau emak mati mau ido bunuh diri nama ibana. Dia putus asa. Tuh emak bolok ko mau na. Tapi Tuhan tidak persis begitu. Nah yang rekod dope si Jona dipakai di bata. Martangyang may bana tu di bata. Odo tangyang nai. Diujudu waw sian hagogo takitu jahuba. Gabi dia lusi ibana au. Sian butuhani perbiguan au mangangguhi. Ditangihon hodo suara ki. Ini luar biasa. Ketika dia terpuruk, dia berdoa. Dia sadar bahwa dengan doalah dia bisa meluapkan isi hatinya kepada Tuhan. Nah tapi diboto dibatai. Dengan doalah dia mampu menjangkau lagi paulakon pikiran namuse. Adang songoni do HP dibata, dang songoni HP dibata. Diuji bana do panol solione. Amanginang songona hudok nakin kenapa ketika kita terjatuh kita sadar. Do. Ya. Aita boto do nasalai. Saya pikir kita semua tahu mana yang baik, mana yang benar. Ai naung di pasikop di batado ngoluta. Di lod di batado bisuk dihita. Au yakin hiad do di jolma apalagi akan naringgas mariminggu. Apalagi naringgas mamanion hatani di bata. Apalagi naringgas markur. Ai hatani di batado dang hatai. Nah di humunai. Nunga takas. Takas. Si takas do berbanding kan. Nunga takas di botoho. Itu pengakuan kita. Ay ganun mabigi hatani di bata hita taboto do ahado na di hono di bata tu hita. Dan nunga takasi. Pilit mahanguluani. Pilit manadinggani na duminggani. Asa manguluho. Dang holak ko dohot ma taboto dui. Apa yang baik kita lakukan amanginang itu bukan hanya untuk kita manginang. Au mengimani molo dang dapat tu balos nadingkan nahubaheni. Adong do gelekku. Molo dang dapat gelekku nahubah nadinggani. Adong do pahupukku. Sahat tu nono nini. Nini dang adong buruku ate. Iya. Ate, inang buru sebaya sama kita inang, kita laki-laki semua. Ya. Hubo to dui. Ido makana dang mas coho taong pambenda dinggan. Pilit mana duminggani. Apalagi do koni inang para Kamis teh nakin. Ya. Hola kodo dalan. Itu dialek gaya Simalungun ya. Hola kodo dalan. Edang songon itu mananga hame. Pokoknya songon loga ni Simalungun do nakin demune. Tabu begiun. Nah tapi buru tubah musudi kan begitu ya. Hola kodo dalan hasitungan. Hola kodo tu amai. Asa unang adong nalilu do namago. Tabu tu do. Sangat madi di bata di dokon aka ama. Kurian ni kistri na holongan. Mari kita belajar jadi Jona. Tabering mak Jona. Bahacik naibana galubang masuk tu laut mogak maibana. Unang mati buti jol maun. Di do bata asa unang mati buti si Jona on disuruh maihan. Masuk dia tup songoni boy tabayak koni ini ceritanya begitu. Bah marua mah. Ido makana cerita ni si Jona nakin nunga direokot tuau nunga direokot kuau tu bagasan lung tu bagas ni pusu-pusu ni laut
gabi pusat makalengiau sudi aka obak mi do galubang mi mangalikup yang gua nunga hudok nunga beli yau sian jolo ni matam alai tahe ulahaku maho. Dia kesadar kenapa harus mengalami persoalan baru kita sadar. Dan tabu dinasehati atinang mulu dipudai sugudo roha alai mulu dinggat do jalu hitam alai buasa pula ikun dipudai so unang jolo dipudai kita sendiri pibuido membudai kita nunga takas di botohuna di dogni Tuhan jauh di bata molo setakas do pinang suku kamu tanya Tuhan di Tangiang idul lapatan di Tangiang karena dengan doa kita mengetahui sakap nih di bata bagi orang yang berdoa menginang porsia mahamu di lo de batado bisuk di ibana di lo de batado kemampuan untuk memikirkan manibang-nibangi dia do nane hula di bagasan goluku. Bagaimana kita merenungkan doa dalam doa jalan di tiki martanyang do hita dang diganggu kan itu dah makana mulu muruk-muruk hitamang mulu muruk-muruk kita berkamu mak iko martanyang do kenaton asonang dimuruki be nah. Jadi mulu amat tainang martanya kamu yakin dah mungkin disong kaki ne biar di hita be song di do amang mulu muruk-muruk nat tator martanyang sonon tilik musik mulu ngasi do sonon nah. Itu ayo tabunan na martanyang kan jala songo dia pe gaor ni sadenyanan songo pedi tau saksi hodi molo gaor di pesta kan taburu pe pesta di son pakai mik jago mik na di ruangan ba molo dihitan mik na beso binoto mik ahai maduk martanyang pe ikun fulu misia martanyang mahitan ali Tuhan mau lulus sudi baru terakhirnya madu amin itu ikun lebut nami bamandokon amin terbigi masudi. Jadi dengan doa kita bisa hening kepada Tuhan. Dan tabigi bi omelan-omelan. Tuhan nama tabigi. Itu makanan nakin ede ajari ya Tuhan. Olo martanyang ya Tuhan. Asa unang lomo ni rohaku, lomo ni roham nama. Kita dengar-dengaran dengan Tuhan. Kita didengar Tuhan, Tuhan mendengar kita. Itu doa. Apalagi di minggu doroga tenuaing. Di baheni amanginang. Unang jolo ro hamaoloni asa adong kesadaran di kita. Jala doa itu harus menghasilkan komitmen. Dari juk do hita, holan namangidu terus, holan namangidu komitmen kita hampir tidak pernah. Apa komitmen setelah kita berdoa? Tarsongon hita tidak dari kidui, ngata pagudang-gudang mulai sian seorang ibana. Terus satu nama gudang, holan namangidu terus, kasugo doroha, ngamanguli, mak jo, ngamanguli, mang Tuhan ya sudi di honor, ya ngamar geleng mesti. Mak, nama sih, bah, ay nabado, kan begitu kan? Songoni itu sifat Tuhan. Kecuali mah molusan natoras nih. Nah, ala ada uang pensiun, nah, kan begitu. Gudang musik si panan nak kasih. Songoni itu di bata. Maradopok kita di baheni saat susah senang berdoalah. Karena ketika kita susah, juk dohita maburai halak. Bahkan maburai di bata. Martangi yang mahita. Sotung maburai manang isi hita. Ditiki senang. Martangi yang mahita. Asa dilod di bata bisuk tu hita. Laho mamake nanilihon nai. Ketika sedih juga. Berdoalah. Asa mergogo hita. Mengadupi kesedihan tai. Ditiki mekel pehita. Martangi yang mahita di bagasan rata. Asa unang ekel tai. Mabenaci rohani dongan. Dalam doa kita dimampukan untuk bijak dan berhikmat songon halak na porsia hita martanyang mahita debata jahuba molatema di pasat rohanami nunga ditaria soko hatam tuhami na pungudison dot akaruas nuriam na manangihon
Jami tahun marhiti live streaming di Uriam. Ajari kami Tuhan. Napai ngoto kami di minggu rogate minggu martangiang. Asa posituturo hanami di tangiang na hutangnya ko kami. Di tangi hokorusu di tangiang nami. Jala disakapi hodo. Obar tulomo ni roham. Naing alusammu lehonommu. Akatangiang nami. Ditikina jaloon nami dui. Ali Tuhan margugu mahami. Asa margugu hami patupahon akan nadinggan. Asa unang jolo ro akka pangujunan. Ro akka hamawolon. Asa tarjol mahami asa martanya kami. Asa hupakulingi hami ho Tuhan. Asa huju hami guarmu. Alay naing maganup tiki ganup na masa. Las neroha arsakpe manangahape toktong hulopit hami tangan nami makatatai hami dohot ho Tuhan pabuahon las neroha manang arsak di roha nami tuho asa marhiti diajari ho hami Tuhan dipakulingi ho hami asa marbisuk jala margugu hami madalani akapartikiani napos roha nami Tuhan. Naung ditangi ko akatangi yang nahu pasat hami ditangi yang pangodianoni sisa datangi yang dohami disi dibahini pergugui hami pasu hami asiroham mangasahon Kristus Yesus. Amin. Mare de mahita laos tapasahat ma piliata. Pahi pasbik hami om suni sian pardosa nami pasu hami on sudi sai totong raja alito di parbadia rohanami asaria mangoloi hata hombartu Mahita martangyang ditangyang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut molomon roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sa songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu panguncunan, balua mahami sian pangago, ayhon na puna harajaon, dot haguguun rodia sangapon saling
Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot parsaorani toddi porubadiima, na mga ramoti hamusaluhna. Amen. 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 Amen.